chi gyd. Dewch ni mynd o bore yma i addoli'r arglwydd gyda'n gilydd. Yr arglwydd yw fy ngoleuni am gwaredigaeth, rhag pwyr ofnaf. Yr arglwydd yw cadernid fy mywyd, rhag pwy dychrynaf. Disgwyl wrth yr arglwydd, bydd gryf a gwrol dy galon, a disgwyl wrth yr arglwydd. Gweddil. Dragwyddol oleuni, llywyrchau'n calonnau. Dragwyddol ddaioni, gwared ni rhag drwg. Dragwyddol ners, gwrola ni. Dragwyddol ddoethineb, gwasgar dywyllwch ein hanwybodaeth. Dragwyddol dosturi, trigar hawrthyn, a chaniatau ni a'n holl galon, a'n holl feddwl ac a'n holl ners, geisio dy wyneb yn awr, a thrwyd y drigaredd anfeidrol gael ein tywys i'th bresenoldeb sanctaidd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Mae Rhys ei di mlaen ysgol yna i roi'r emyn cyntaf. Diolch. Rhif yr emyn 228. Dad, dy gariad yn glir ddisgleirio, trech na'r tywyllwch, yn glir ddisgleirio. Iesu goleuni'r byd, cofia ninnau, ti yw'r gwir a rhyddha o'n cadwnau. Crist clywyn cry, golea ni. Air disglair Duw, dyrod o olau i Gymru heddiw. Teir dosbryd glân, rhod y dan i ni. Rhed a bwn gras, teina gariad ar draws y gwledydd, dyrod o air a goleuni a fydd. Rhif yr emyn 228.
hapus am ledio Emyn sy'n sôn am oleuni, achos dyna thema y ddau ddarlleniad y bore yma. Geiriau cyntaf o'r Efengil yn ôl Mathew ac o'r 5 bennod. Chwiw halen y ddeiar, ond os cyll yr halen ei flas, a pha beth yr helltir ef. Nid yw'n ddau ddim bellach, ond i'w luchio allan a'i sathru dan draed. Chwiw goleini'r byd, ni ellir cuddio dinas a sodir ar fryn. Ac nid oes neb yn goleo canwyll ac yn ei rhoi dan lestyr, ond yn hytrach ar gan hwyllbren, a bydd yn rhoi golau i bawb sydd yn y tŷ. Felly boed eich goleuni chwythau lewyrchu ger bron eraill, mwyn iddynt weld eich gweithredoedd da chwi, a gogoneddu eich tad, yr hwn sydd yn y nefoedd. Ac yna o'r 8 bennod o'r Efengil yn ôl Ioan, Iesu goleuni'r byd. Yna llefarodd Iesu wrthynt eto. My fi yw goleuni'r byd, meddai. Ni bydd neb sy'n fy nghanlu ni bys yn rhodion y tywyllwch, ond bydd ganddo leini'r bywyd. Medda'r Phariseiaid wrtho. Tystiolaethu amdana dy hun yr wyt ti, nid yw dy dystiolaeth yn wir. Atebodd Iesu hwy. Mai my fi sydd yn tystiolaethu amdana fy hun, y mae fy nhystiolaeth yn wir, am fy mod yn gwybod o ble y deithim ac i ble rwyf yn mynd. Ond ni wyddoch chwi o ble rwyf yn dod nac i ble rwyf yn mynd. Yr ydych chwi'n barnu yn ôl safonau dynol. Minnau nid wyf yn barnu neb, ac os byddaf yn barnu yma'r farn a roddaf yn ddilys. Oherwydd nid my fi yn unig sy'n barnu, ond my fi a'r tad am hanfonoddi. Y mae'n ysgrifenedig yn eich cyfraith chwi, fod tystiolaeth dau ddyn yn wir. My fi yw'r un sydd yn tystiolaethu amdana fy hun, ac y mae'r tad am hanfonoddi hefyd yn tystiolaethu amdanaf. Yna meddent wrtho, ble mae dy dad di? Atebodd Iesu, nid ydych yn fadnabod i na am tad. Pe baich yn fadnabod i, byddech yn adnabod fy nhad hefyd. Llefarodd y geiriau hyn yn y trysordy wrth ddysgu yn y deml. Ond ni afeilodd neb ynddo, oherwydd nid oedd ei awr wedi dod eto. Byddai'r bendith Duw ar y darllen yna yn ei air sanctaidd. Reit. Wel, rwan ta, pan ydych chi'n mynd i gwely yn y nos, ydych chi'n hoffi cael gola ymlaen trwy'r nos, neu ydych chi reit hapus pan mae'n dywyll? Gymdan ti, Rhys? Hoffi cael gola? Well, gen ti'n dysgu pan mae'n dywyll, yndi? Gymdan a'ch eithaf dwy. Ti'n hoffi golau, wyt ti? Wyt ti wir? Ia, na i ddim gofyn i'r plant mawr. Dwi'n meddwl bod nhw ofn y twllwch nac dyn. Ond pan fyddwn ni'n mynd allan weithiau, mae'n gallu bod yn dywyll yn y nos. Pwy yna chi sy'n hoffi mynd allan yn y nos pan mae yn dywyll? Wyt? Ia? Seitha? Gwyno? Weithiau mae'n olau yn y nos yn dydi, beth sy'n na? Uwch ben, weithiau, allan fanna yn goleuo yn y nos i ni. Y lleiad, Gwyno'n dweud, y lleiad yn goleuo. Lleiad ar ddyrchog, Martha, y lleiad. Bythefnos yn ôl, o'n i'n mynd allan o'r capel yma yn y nos ac oedd hi'n dywyll, a dyma ni'n cyrraedd y maes parcio, gewch chi weld y llun yn y gadwyn. Cyrraedd y maes parcio, ni'n meddwl bod yna 2 lleiad. Lleiad. 2 ola mawr nesa ato fo. Er i rwy'n weld hwnna? 2 blaned oedden nhw. 2 blaned. Planed Iau a'r planed Gwener. 2
blaned yn disgleirio fel tas yna dair lleiad ac o bob man yn olau. Ond dydwch rwan bod chi allan yn y nos a does dim lleiad, mae'n noson dywyll. Be ydych chi'n defnyddio wedyn i roi goleuni i chi? Sut ydych chi'n ffeindio'ch ffordd? Sut fysa ti Manon? Be fysa gen ti falle i helpu ti ffeindio dy ffordd? Golau ar y ffôn, ie siŵr. Rhoi golau ar y ffôn ymlaen i gael gweld lle ni'n mynd. Neu efallai i bobl sydd â ddim golau ar y ffôn. Torch. Ynde? Rhyw fath o ola i'n helpu ni ar yn ffordd i ni weld lle dyn ni'n mynd. Ond ydych chi'n dod yma i'r ysgol Sion dydych i ddysgu am Iesu Grist. A mae'r emyn dyn ni wedi canu a geiriau Iesu Grist ni newydd glywed yn atgoffa ni bod Iesu Grist wedi dweud i fod ef yn oleuni yn yn bywyd ni, mae fi yw goleuni'r byd. A dyn ni'n dysgu yma am Iesu Grist. A dyn ni'n cofio mae efo sy'n rhoi goleuni ni mewn bywyd i'n harwain ni, dangos y ffordd orau i ni mewn bywyd ac i'n cadw ni bob amser yn saff. Wel, diolch yn fawr i chi am eich rhan chitha bore yma ac am fy helpu yna hefyd. A gobeithio na fyddwch chi ddim gormod o ofn y tywyllwch heno yma, ynde? Diolch yn fawr i chi. Yr emyn 385. 385. Goleuni'r byd yw Crist, tywysog ein hachubiaeth, y seren fore yw, a gwawr ein gwaredigaeth. Ein gobaith ydyw ef, perffeithydd mawr ein ffydd, diddarwod gariad yw, sy'n troi pob nos yn ddydd. 385. Gadewch yn ei droi at yr arglwydd mewn gweddill.
O Dduw, fe drown ni ata ti y bore yma, oherwydd ti yw'n creawdwr a'n tad. Dyn ni'n dod i ddiolch i ti am y byd hardd yma o'n hamgylch rwy ti wedi greu, ac am bopeth oddi mewn iddo sydd yn llenwi ein bywydau ni. Dyn ni'n diolch i ti am y cariad hwnnw, cariad tad, sydd yn ein hamgylchynu ni, ddydd a nos. Ac am dy holl roddion i ni. Mawr yw dy ffyddlondeb yn wir, bob bore o'r newydd, mi rydyn ni yn derbyn o'th haelioni di, ac am hynny fe ddown ni o'th flaen di y bore yma, a diolch yn ein calon, ac a llawenydd yn ein henaid. Dyn ni'n diolch i ti am Iesu Grist, ein gwaredwr, ac yn y tymor arbennig hwn o'r flwyddyn, tymor y grawys, mi rydyn ni yn cofio am ei fuddod perffaith i thewyllus di, ac am y modd y byd neu fydd i ti drwy gydol ei weinidogaeth. Dyn ni'n diolch i ti am ei esiampl i ni mewn gair a gweithred. Arglwydd, wrth i ni gofio ef, a'i aberth droson ni yn y pen draw. Dyn ni'n dod yn wilaidd ac yn ostyngedig ata ti, yn ymwybodol iawn o'n ffyleddau, ac yn gofyn yn awr am dy faddeuant. Ac am i ti ein gwneud ni yn raslon tuag at eraill, fel yr wyt ti tuag atom ni. Dyn ni'n diolch i ti am yr ysbryd glân o'n mewn, sydd yn oleuni ein bywyd ni, yr un sydd yn ein harwain ni, yn ein hargyhoeddi ni o'n pechodau. Gwna ni'n ymwybodol yn awr o'i bresenoldeb ac ei arweiniad ef. Dad, mab ac ysbryd glân, fe ddown ni atat yn awr o'r newydd i ddaddoli, ac fe gofiwn ynghyd â ni'n hunain, y rhai hynny ym mhob man ymhell ac agos, ac ar ei le yn ein gweddiau y bore yma. Gwrando ni, am yn ei ofyn y cyfan, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
Yn wahanol i'r hyn sydd ar y bwrdd, yr emyn nesaf ydy 222. 222, Julia. 222. Tyrd atom ni o greuwr pob goleini, trod i ei nos yn ddydd. Par i ni weld holl lwybrau'r daith yn gloiwi, dan lewyrch gras a ffydd. 222. Chyda geiriau'r arglwydd Iesu, dyn ni am aros am ychydig ymhellach y bore yma wrth i ni ddod at fwrdd y sacrament. Iesu goleini'r byd, yr 8fed bennod o Efengil Ioan a'r 12fed adnod. Yn y llefarodd Iesu wrthynt eto, mae fi yw goleini'r byd, meddai. Ni bydd neb sy'n fy nghanlu ni, bydd yn rhodion y tywyllwch, ond bydd ganddo o leini'r bywyd. Ie, mae fi yw goleini'r byd, meddai Iesu yn fanno. Ac wrth gwrs ar ddechrau'r bregaeth ar y mynydd, mi ddwedodd, chwi yw goleini'r byd. Ac fel o'n i'n awgrymu wrth y plant rwan mewn dyddiau pan oedd tywyllwch yn dywyllwch, dyddiau y Testament Newydd, heb olau stryd na dim o'r fas, mi fydda'n arwydd o cad arbennig iawn ei eiriau ar arglwydd Iesu yn byddai. Dim ond drwy gweithredwyr fyddai allan yn y tywyllwch ynde, pobl yn os, rhywbeth i'w osgoi, rhywbeth i'w ofni oedd tywyllwch. A dyna'r thema'n wir drwy Efengil Ioan o'r bennod gyntaf ymlaen, goleini a tywyllwch, daioni a drygioni. Yr hyn sy'n dda, llwybr da, y llwybr drwg. Dyna thema gyson Ioan yn wir drwy'r Efengil i gyd. A mi fydda pawb yn deall arwydd o cad geiriau Iesu Grist fan yma. Pan ddwedodd o yng nghyntedda'r deml yn y trysordy,
Mae fi yw goleini'r byd. Mor wahanol, meddyliwch amdani am funud, mor wahanol ydy'n bywydau ni yn yr unfed ganrif ar 20, ynde? Ofnir ydyn ni heddiw bod ni'n colli'r tywyllwch, ynde? Ofni bod ni'n colli'r tywyllwch. Dwi'n cofio pan oedd yn plant ni'n fach, fe ni ar wyliau i Drefeca. Lle hyfryd iawn o'n ni, cael mynd adeg honno yna, le arbennig allan rwy'n fynd ar wyliau, a fanna fuon ni. Yng nghanol Bannau Brycheiniog, ydych chi'n gwybod am Goleg Trefeca. Lle hyfryd, tawel. Ac un noson dywyll, eisiau ar 2 blentyn allan am dro nhw'n ifanc iawn adeg honno. A dyma fi'n stopio a gofyn i nhw, be ydych chi'n clywed? Byd. Be ydych chi'n gweld? Dim byd. Do'n nhw ddim wedi arfer â tywyllwch fel yna yng nghanol Bangor. A diddorol iawn oedd clywed yn ddiweddar yn dweud fod Ynys Enlli, oedd hi ar ben llun, wedi cael ei dynodi yn noddfa awyr dywyll ryngwladol. Mae yna sawl ardal yma sraw yn ardaloedd tywyll, ond dyma'r unig un yn Ewrop i gyd, ynde? Dark Sky Sanctuary, noddfa awyr dywyll, yr unig un yn Ewrop i gyd. A chyda'r gyhoeddiad yna, mi gawson ni'n hatgoffa'n do mor bwysig ydy diogelu ardaloedd fel yna. Achos mae llygredd goleuni, light pollution, yn broblem gynyddol heddiw yn dydy. Nid yn unig i bobl sy'n hoffi gwylio'r sêr ar planeta, ond i fywyd gwyllt wrth gwrs sy'n dod allan yn y nos. A meddyliwch am hyn, dros y 12 mlynedd dwytha yma, 12 mlynedd dwytha, mae awyr y nos wedi goleuo 10% bob blwyddyn. Mae hwnna yn ystod egin aruthrol, dydy. 10% bob blwyddyn dros dim ond 12 mlynedd. O sut mae hynny wedi digwydd, meddych chi? Wel, yn un peth wrth gwrs mae oriau gwaith pobl yn wahanol, dydy? I'r hyn oedd hi'n amser Iesu. Nid pobl ddrwg yn unig sy'n troi allan yn y nos rwan, ac dyn ni'n falch iawn o wasanaeth pobl sy'n gweithio drwy'r nos. A mae oriau hamdden pobl wedi ymestyn yn dydyn. Nes bod yn trefi a'n dinasoedd ni yn fyw ac yn effro bron iawn round the clock yn dydyn. Yr enw posh ar y peth ydy late night economy. Ond mae Caerdydd fel sawl lle arall yn fwrlwm gwyllt yn dydy, drwy'r nos, drwy oriau yma yn y bore. Pobl yn troi allan pan mae pobl gall fel chi a fi yn mynd i'n gwlau a'r lle'n fwrlwm ar hyd y nos. Medda'r salmydd yma'r nos yn goleuo fel dydd, a'r un yw tywyllwch a goleuni. Na chi ddyn o flaen ei amser, ynde? Chi ddyn o flaen ei amser. A mae'r nos yn goleuo fel dydd, a'r un yw tywyllwch a goleuni. Ond i darllen llyfr yn ddiweddar yma, wedi sgrennu gan Lenor o Japan, In Praise of Shadows. In Praise of Shadows. Protest ydi o. Protest ydi'r llyfr wir. Yn erbyn y modd yma diwylliant y gorllewin a'i obsesiwn a goleuni. Yn difetha, meddai, diwylliant y dwyrain pell sy'n gweld tywyllwch neu o leia gysgodion fel rhywbeth sydd â'i harddwch arbennig ei hun, a rhywbeth sy'n gallu tanio'r dychymyg.
Chi be mae'n dweud yn y llyfr? Their quest, ni felly, their quest for a better light never ceases. They spare no pains to eradicate even the minutest shadow. O'n nhw'n gosod lampa newydd rhyw bythefnos yn ôl ar yn stryd ni. Bylbia newydd LED, maen nhw'n rhatach yn dydyn, wrth gwrs, i'r cyngor i redeg, ond bobl bach, da chi'n edrych allan, ac yn wir mae'r nos yn goleuo fel dydd. Mae'n oblygiadau hyn wrth gwrs yn does. Yn arbennig felly fyd natur. Anifeiliaid yn colli rhythm dydd a nos. Slymod yn gwrthod dod allan, ddim yn sylweddoli bod hi nos. Crwbanod y môr, y turtles. Cyfe gweld un o gyfresu David Attenborough. Crwbanod y môr wedi deior, maen nhw'n edrych am ola'r lleiad ac yn dod allan o'r môr ac yn dilyn gola'r lleiad. Ond heddiw maen nhw'n gwneud camgymeriad mawr. Lampa ceir maen nhw'n gweld. Maen nhw'n dilyn rheini a chael eu lladd yn eu cannoedd. Gwyfynod wedyn moths sy'n mor hanfodol i'r gwaith o beillio myd natur. Mae'r rheina'n diflannu. Sa'm rhyfedd nag oes bod ni'n poeni bod ni'n colli'r tywyllwch heddiw. Ond mae'r symboliaeth yma'n aros yn dydy. Achos trwy'r Beibl i gyd, mae yna rym arbennig yng ngeiriau Iesu sy'n sôn am oleuni yn y tywyllwch, lle bod regioni a thrais o'n hamgylch ni. Y goleuni. Y fiw goleuni'r byd. I bydd neb sy'n fy nghanlu ni, bydd yr hodion y tywyllwch, bydd gan oleuni'r bywyd. O'n i'n meddwl am munud, be allwn ni ddweud am oleuni, be di nodweddion goleuni? A throi hynny goleuni Iesu Grist. Yn gyntaf oll, mae o'n tynnu ato'i hun yn dydy, mae goleuni yn tynnu ato'i hun. Ewch yn ôl i'r ha dwytha pan gawson ni dywydd poeth iawn, oedd ein gynhesach yn y nos nag ydy'n aml yn y dydd yn doedd. A ffydd naturiol oedd agor ffenestri ynde. Ond os oedd golau ymlaen yn yr ystafell, mi oedd ryw wybed bach a ryw bryfyd a gwifyn a ffwmas o bethau yn dod i mewn yn bydden i'r ystafell ar unwaith yn cael ei tynnu gan y goleuni. Mae yna hynny'n perthyn i oleuni yn does, mae'n tynnu ato'i hun. Mae'r linwyr mawr y byd wedi deall hynny'n dydyn wrth bortreadu Iesu. Defnyddio'r goleuni wrth dynnu sylw ato fo. A rhoi dim ond un enghraifft ymysg llawer iawn wrth gwrs. Yn cofio yn oriel Glasgow gweld darlun enfawr Salvador Dali. Cris Sant Ion y Groes, the Christ of St. John the Cross. Darlun enfawr, a pan ydych chi'n edrych arno fo, mae'r awyr yn ddu, mae'r tir o'r idanodd a'r llyn yn dywyll iawn. Mae hyd yn oed y groes mewn cysgod. Ac mewn gwrthgyferbyniad llwyr, mae ffigur Iesu ar y groes yn olau iawn. Yn tynnu'n llygad wrth gwrs ar unwaith at Iesu Grist. Ac un felly ydy o wedi bod ar hyd y canrifoedd a mae o'n para felly o hyd. Dych chi am unna'n cael yn tynnu y bore yma at o fo i edrych ar ei aberth o'r newydd. Yn cael yn tynnu ato, yn dwyn yn agosach ato, fel erioed, a'n cymell i ddilyn yn ei lwybrau. A minnau meddai Iesu amdano'i hun, os caf yn yr chafu oddi ar y ddeiar, y croeshoeliad, fe dynaf bawb ataf y hun.
O, mae yna sawl tynfar ein bywydau ni heddiw, yn does? Mae yna sawl tynfar yn hamser ni. Ond mae geiriau'r emyn yn para'n wir at bwy'r awn mewn dyddiau dwys. Ond at a ti ein iwr, mae geiriau'r bywyd gen i ti, a gras y nef yn stor. Ydy mae goleini Iesu Grist yn para i dynnu at o'i hun. Yn ail wedyn mae goleini'n treiddio'r tywyllwch, yn treiddio'r tywyllwch, ac felly o leini Iesu Grist hefyd. Dyna ddiben goleini ynde, treiddio drwy'r tywyllwch, fel y mobile phones oedd y plant yn sôn amdanyn nhw. Ac ar ddechrau Efengyl mae Ioan yn dweud am Iesu yn ddo, efo'r oedd bywyd a'r bywyd goleini dynion y doedd. A mae'r goleini yn llewyrchu y tywyllwch ac nid yw'r tywyllwch wedi drechu ef. Na, meddai Desmond Tutu ynde, mae goleini yn drech na tywyllwch. Cariad, drech na chasineb, bywyd, yn drech na marwolaeth am fod Iesu Grist yn fyw. Mor wan ydy'r goleini hwnnw weithiau yng nghanol tywyllwch dwys yn byd ni. Po ddyfnaf y tywyllwch, medda rwy'n ynde, po ddyfnaf y tywyllwch, cliriaf yn y byd. A mae'r goleini lleia yn ymddangos. Fel y goleini sy'n disgleirio o oleidu dros y môr yng nghanol niwl. Po ddyfnaf ydy'r tywyllwch, cliriaf yn y byd. A mae'r goleini lleia ac yn dwyn cysur a diogelwch i longwyr. Cyn una mewn byd o drais heddiw, byd o hacrwch, mae cariad a goleini Iesu Grist yn parhau i dreiddio drwy'r tywyllwch yma. Cofio darllen rei blynyddoedd yn ôl rwan, cofiant i Michael Ramsey fi, o Michael Ramsey na'r chesgob Caergaint. Ac yn ddyn santaidd iawn ond ryw ora ysbrydol o'i gwmpas mi. Glwysio'n pregethu un tro, beth arbennig iawn o'i gwmpas o. A phan oedd nhw'r ifanc oedd a'i fryd ar wella'r byd. Yna eisiau gwella bywyd pobl, gwella cymdeithas. A mi penderfynodd o felly fod o am ddilyn llwybr gwleidyddiaeth. Trwy fod yn wleidydd y byddai o'n trio dwyn pwysa. Ond mi wawriodd arna i meddai. Mae'r ffordd orau i wella bywyd pobl. Y ffordd orau i wella'r byd gweitha popeth oedd ymroi i bregethu Efengyl Iesu Grist. Oedd ymroi i fywhau gwaith ei eglwys yn y byd. A dyna farn John Roberts yr Emynydd yng nghanol y tywyllwch a'r hacrwch, yr Iesu hardd a fynaf i wneud y byd yn well. I ladd pob ofn a gormes yn agos ac ymhell. A dim ai o leini o hyd yn treiddio'r tywyllwch. A'r gair olaf, mae goleini a goleini Iesu Grist yn taflu allan, a dyna pam y dwedodd yn de, chwi yw goleini'r byd, chwi yw goleini'r bryd, llewyrched eich goleini ger bron eraill, iddynt weld eich gweithredoedd da, chwi gogonedd eich tad ar hwn sydd yn y nefoedd, ond o weithiau. Mae problema'r byd, a problema'r gymdeithas o'n hamgylch ni, wel mor fawr maen nhw'n llethu ni yn dydyn. Dyn ni'n meddwl, be allai i wneud? Beth allai i wneud? A fyddai'n teimlo felly weithiau, coelwch chi,
A phan fyddai'n teimlo felly, fyddai'n meddwl am yr hen ddihareb Sbeineg. Mae gwell na melltithio'r tywyllwch yw cynnau un ganwyll fechan. Yn ein ffordd fach ein hunain. Cyfan y gallwn ni wneud ynddo. Ydy ceisio adlewyrchu rhywbeth o oleuni a daioni a chariad Iesu Grist. Reflectors ydyn ni, maen nhw'n bethau pwysig ar yn ceir a'n beiciau ni, taflu goleuni nôl. Dyna ydyn ni, nid ni ydy'r goleuni, taflu oleuni ef yn nôl yr ydyn ni. Dwi am orffen gyda cherdd dwi wedi troi yn ôl ac yn ôl at i lawer gwaith dros y blynyddoedd. Mae'n gerdd fawr iawn awdl Euros Bowen, Genesis. A'r hyn ydy'r awdl ydy myfyrdod. Pan aes o i weld yr eglwys gadeiriol newydd bryd hynny yn Coventry. Alla bod chi wedi bod na, dwi'n cofio ni mynd ar dreipwr ysgol. Mor drawiadol oedd gweld yr hen eglwys wedi bomio yn yr rhyfel, fel cragen wedi llosgu y tŵr, os dwi'n cofio, yn dal i sefyll. A nesa ati, yr eglwys newydd, hardd liwgar mae ffenestri lliw. A mae Euros Bowen wedi mynd i mewn i'r fedyddfa baptistry. A mae yna ffenest arbennig yn fanno, lle mae yna ryw oleuni yn dod trwodd ac yn goleuo yr adeilad i gyd. A mi ges i ysgytwad, medda Euros Bowen, pa welis i honno gyntaf. A dyna nas i mi feddwl am y thema Genesis. Nôl i'r dechrau, pan oedd tywyllwch ar wyneb y ddaear. A tywyllwch yn y dymdder. A Duw a ddwedodd, bydded goleuni a goleuni a fi. Goleuni gogoniant y creuwr, meddai. Y goleuni y disgleirdeb oedd yn bod cyn y creu. A'r goleuni yr ydyn ni'na heddiw i fod i'w daflu allan o hyd. Am chi gwpled o'i awdl, a dyn a wel ein Duw ni. O'i lan, hynny yw y llan yr eglwys, dyn a wel ein Duw ni, o'i lan yn llawn goleuni. A diolch iddo. Amen. Remyn 693. 693. O Iesu hael cyfiawnder glân, llanwdd ymron a thnefol dan, disgleiria ar fenaid gwan, nes dod o'r anial fyd i'r lan. 693.
Yn ôl i blant ysgol Sul, mae'n braf eich gweld chi wedi ymuno yn y gwasanaeth Cymyn. Hwn yw bwrdd yr arglwydd, yn agored i bawb sy'n caru Iesu Grist yn ddidwyll, ac yn ei broffesu ef yn arglwydd a gwaredwr. Mae'r arglwydd Iesu'n ein gwahodd i rannu yn ei wledd. Dewch ato fi, meddai bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystro i chwi. Cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf, oherwydd addfwyn ydw i, a gostyngedig o galon, ac fe gewch o'r ffwystra i'ch eneidiau. Gwyddiw. Gwir ar bywiol Dduw, ffynhonnell bywyd yr holl greadigaeth, yr wyt ti yn teilyngu pob clod. Yn y dechreuad rhoddais di'r creiad bwrpas, gan wasgaru'r tywyllwch a tholeini, rhoi anadl ac egni i bopeth byw, a'n gwneud ni ar dy ddelw dy hun, i fod yn blant i ti. Rho'n ddiolch a chlod i ti, dy fod erioed wedi arwain dy bobl o gaethiwed i ryddid. O anobaith i obaith, wedi datguddio i ni dy drigaredd, a'n galw ni nôl at dy hun. Yn dy gariad tuag atom ac yng nghyflawniad yr amser, anfonais dy fab i fod i ni'n waredwr ac yn arglwydd. Daeth y gair yn gnawd, bu'n byw yn ein plith a gwelsom ei ogoniant. Dros ein pechodau ni a phechodau'r holl fyd, dioddefodd angau ar y groes. Atgyfodais ef i fywyd mewn buddigoliaeth, a'i ddyrchafu mewn gogoniant i fod yn arglwydd ar bob peth, ac i eiriol drosom ni. Felly, Dduw cariadus, dathlon yn awr ein gwaredigaeth, gan goffau aberth Crist y fab, unwaith ac am byth ar y groes, a buddigoliaeth ei atgyfodiad, a disgwiliwn ei ddyfodiad eto mewn gogoniant. Anfon dysbryd glân arno, mwyn i ni drwy ffydd, gael ein porthi drwy'r rhoddion hyn o fara, a chorff a gwaed y fab, a'n llenwi ath fywyd a thaioni di. Una ni yng Nghrist, rhoi ni dy ras a dangnefedd, mwyn i ni gyflawni dy waith, a bod yn gorff iddo ef yn y byd. Amen. Dewch, derbyniwch gorff a gwaed ein harglwydd Iesu Grist a roddwyd droson, ac yn borthwn arno yn ein calonnau drwy ffydd, gan roi diolch. Yr arglwydd Iesu yn os y bradychwyd ef a gymerodd fara, ac wedi ddod ddiolch fe'i torodd a dywedodd, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff, yr hwn a dorri'r trosoch. Gwnewch hyn cof amdano. Ar un modd ar ôl swper fe gymerodd y cwpan ac addywedodd. Cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ryfwch ohono cof amdano.
I derfynu fe, gan ni ar ein heistedd remyn 629. 629. Hwy mi nefol dad, yr ysbryd glân yn awr. Wrth geisio cofio'r gwers a gaed, yng ngwaed ein Iesu mawr. Gwyddion. Dad grasol, diolchwn I ti am ein bwydo wrth dy fwrdd ar ymborth nefol hwn. Boed I ni sy'n cyfrannogi o gorff Crist, fyw ei fywyd, atgyfodedig ef. Boed I ni sy'n yfed o'i gwpan, ddwy'n bywyd I eraill. Boed I ni o leir gan ei ysbryd, ddwy'n goleuni i'r byd. Ac yn awr cadw ni o fewn cymdeithas I gorff yr eglwys. A danfon ni oddi yma, yng ngrym dy ysbryd, I fyw ac I weithio, clod ac ogoniant I ti. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni. Amen.